sosiasion a travayè. Alèkilé, nou ka palé, nou ka di a novanm 2022. Ou ka tann anplwayè, ou ka di konsa, i pé pa fè ayen, i ka voyé sa an men a Léta. Léta ka di konsa, alò Léta, i dwèt pran désizion-la, menm déba pou dékrè-la. Si éfèktivman ou gannyé on biten douvan tribinal, é lanplwayè ka di konsa, i ka mété an men a Konsèy Déta. Mé fò Konsèy Déta pwononsé asi objèktivité di dwa. Non pa pou entèprétasion i ni a fè. Sa ki vlé di ki biten? Si ou ka di ou ka sispann on moun de manniè rétwoaktif, sa ilégal. Donk, sé ka pa ni rézon. Kijan fè ke yo ka di konsa, nou ka atann Léta ban nou on répons? Paske nou sav Léta ki di konsa, i ka atann la HAS ba'y on répons. Mi konsa sa yé, patat-la cho, i an men, i cho, ka voyé men a lòt-la, konsa, ensi de suit. Donk, dosié-la ka mennen yo, pou ki biten ka mennen yo, padavwa yo sa, yo pa ni pon dòt répons ban nou, alò ke la réentégrasion imédiat i dwé fèt. I inègzorab. Donk, pa konsékan, il s'agit pou sé mésié ki la la, palé on lòt jan. Padavwa yo ka konstaté alantou a yo, mé zòt menm. É la osi, an ka entèpélé lé jounalis. Nou bien kontan vini a zòt, mé nou ka mandé zòt osi, ay entèwojé Léta. É mandé yo pou ki biten, toupatou dan le mond, Ozetazini, an Kanada, an Almagn, an Anglétè, anfen, an Itali, anlo koté, kanmarad, yo ka pwosédé a réentégrasion a travayè. Pou ki biten an péyi fransé pa ka fè'y? É pozé yo kèsion-lasa. Padavwa yo pran, yo apiyé yo asi lé menm désizion, asi lé menm konsèy ke yo pran adan Konsèy éwopéyen. Asi lé menm désizion ke yo pran pa rapò a l'OMS, yo apiyé yo si lé menm désizion, ki sanitè, ki administratif. Donk, yo té pé osi pran lé menm konklizion a jòdi-la, di konsa, nou ka pasé a réentégrasion travayè. Pou ki biten Léta fransé pa ka fè'y? Sa té enpòtan, zòt jounalis, ay mandé yo, pozé kèsion-lasa. Paske lè nou ka pozé yo, yo ka boté an touch, yo ka akoté, yo ka di nou dòt biten, yo ka di nou sé konplotis. A ka koz, sé pa konplotis zòt. Si nou konplotis, zòt pa konplotis. Ay mandé yo sa. O nou yé pa rapò a dosié-lasa. Donk, pa konsékan, nou, nou pa ni a pèd tan pozé sé mésié kèsion. Nou ka vwè a chak fwa, zòt konstaté, li, Kayenko, Kayenko sé on touris. I ka vini isidan bwè dlo, wè, nou ka wè sa chak fwa, i ka vini, i ka fè lantou. Wi, vwala. Ou di, wi, sé vré, ou konnèt biten-la. Donk, pa konsékan, nou sav jistèman wotè a konba-la nou ka mennen. Padon, wotè a konba-la ke nou ka mennen la, nou pa ni pon prétansion si dimansion a konba nou pa rapò a konba ki ka mennen an Frans. Okontrè, nou ka pwofité prézans a laprès pou nou di konsa, nou ka pòté fòs é kouraj ba lé kanmarad ki ka goumen an Frans. Donk sé menm biten, en. Laprès, ankò on fwa, ka entèpélé laprès asi kèsion-lasa. Kijan fè nou pa okouran sa ka pasé adan péyi fransé? Alò ke nou sé on dépatman fransé, kon yo ka di, nou pa okouran sa ka, é nou savé, pa biyè rézo sosio, pa biyè kontak nou ni avè lé sendika ki anba la, tini travayè ki an lit anba la. É poutan ou pa okouran sa. Pa kont, asi kous a bato-la, chak jou, a la minit prè, ou okouran a wotè a van-la, ki léta santé a chak skipè, ou okouran tout biten. Èske i malad, èske tèt a'y ka fè mal, èske yo okouran tout biten. A la minit prè, é fè sa, sé kon la météo. Sé kon la météo, sa kon òlòj é a Greenwich, a tout moman ou okouran a sitiasion a sé moun-lan. É poutan nou dan on sitiasion ki réyèl, ki tan nou, ki konstan dépi on lanné. On lanné, ou pa ni pon dòt pozision, pon dòt posti ki sé lopozision sistématik pou entégrasion travayè. Alò, kèsion-la ki senp si jòdi-la, sé kijan é pou ki biten Léta kolonial fransé pa ka pran dispozision òt ki tala. An ka sipozé zòt ni répons-la. Nou, nou ja ni'y. É davwa nou ni'y, nou ka di konsa, nou chouké adan listwa. Menm biten kous a bato-la, sa ka fè nou rapèl de listwa chak 4 lanné. Ka sa yé sa, Route du Rhum? Nou ka kriyé sa kous a bato. Ka sa yé sa, Route du Rhum? Ében, jistèman, sé pou fè ankò, fè nou, Gwadloupéyen, otoflajélé nou. Fè ramné'w a listwa, ke jistèman, sé le commerce triangulaire ki mété'w la, é ke richès a péyi fransé, jistèman, chouké asi biten-lasa. É nou ka fè fèt alantou a sa. Nou dakò avè sa, nou ka atann bato rivé, nou jou anmèdé, ke 3 jou é bato pa poko pran dépa. Donk, i enpòtan la, konyéla la. É sé vré, lè ou ka antann lé jounalis, ou ka antann lé politik, ou ka antann sèten komèsan isidan, yo anmèdé, pa dakò pou sa pran réta. Mé yo pa oblijé pozé kèsion, mé ki Léta travayè konyéla la, nou pa pran réta, nou toujou konba, nou toujou la pou prézan. Nou toupatou nou la. É nou ké ankò la, nou ké ni dat a randévou a ba moun, a ba travayè, a ba pèp Gwadloup, jistèman, padavwa kous an nou ja koumansé ni on moman. É pé ké arété, kanmarad, nou an kous. Alò, pa konsékan, Jòdi-la, nou té ni an mouvman grèv, dépi yè, nou koumansé, nou rèkoumansé, nou ké di, o nivo médiko-sosial a l'UDAF. Pou ki biten? Apré, dépi le 15 novanm 2021, lé kanmarad té an grèv. Lé kanmarad désidé, apré konsta nou fè, o la tini an dékri enpòtan a mikwòb-la an péyi Gwadloup. Sé sa nou ka kriyé liminité kolèktif natirèl. Nou jistèman rivé avèk sa. Dézyèm biten, apré davwa nou konstaté ke tini an pakèt a travayè, nou pa kont sa, en, an pakèt a travayè ki pa jou èvè chéma vaksinal, é poutan ka travay. Sé menm biten ka pasé lasanté, sé menm biten ka pasé dan le médiko-sosial, en. É sé anplwayè-la ka fè mézi a yo. Paskè si yo fè sa, yo ké oblijé mété 80 % a moun déwò. É donk, yo pé pa fè sa. Alò, yo ka fè mézi a yo a sé biten-lasa, nou ka di pa ni pwoblèm, pa ni pwoblèm, gadé yo. Mé ni sa ki déwò. Twazyèm konsta nou fè, sé ke lé zotorité préfèktoral, yo woté tout lé rèstriksyon ki tini adan péyi-lasa. Tout rèstriksyon, yo pa ka entèdi ayen. Ni pou sa bato, sé pou di. Donk, ayen pa entèdi, kanmarad. Pa konsékan, nou ka di, èvè sé zéléman-lasa, nou pé pa pa twouvé nou déwò. Nou pé pa ka twouvé nou déwò, kanmarad. Donk, nou di, nou ka rèprann travay natirèlman. É nou di lanplwayè konsa, nou mèt nou a dispozisyon pou nou pé jistèman ègzékité kontra travay an nou. Kan nou ka konstaté, apré on mwa, ében, ni sèten koté ki, éfèktivman, nou ké soulinyé sa ankò, é ni établisman ki rèprann travayè, ni travayè ki réentégré, ni travayè ki ja pèsèvwa salè a yo é mwa d'òktòb. I té fo éfèktivman mobilizasyon-la, ékout, yonn-la sa, kanmarad. Donk, bravo, woulo pou yo. Mé ni dòt koté, sé pa ankò le ka. Notaman a l'UDAF, Union départementale des associations français, ola asosyasyon-lasa, bèlmè a'y sé an fransé chouké. É donk, dikou, sé moun-lasa désidé de pa réentégré sé travayè-la, pa péyé yo, é pa ba yo pon fòm d'endemnizasyon. Donk, i ay pi lwen. I ay pi lwen. I ka vin di konsa ke pou pèmèt lé salariés sòti par le haut, kouté yo, pou pèmèt vou sòti par le haut, i ka pwopozé ripti konvansyonèl. Apré 15 an, 20 an sèvis ou, i ka di'w sòti par le haut, i ka fou'w déwò. Alò nou di, épi sé non, nou sèryé an ti moman. Alò ke nou sav trè byen, yo lé kad, yo lé kad a l'UDAF, kad sa wo é fò. Yo fè an sòt de chèché kréyé sa ki yé dé sijésyon spésyal. Sa vé di dé travay yo ka tini adan é dé prim d'aktivité yo ka kréyé pa rapò a difikilté a travay a sèktè-lasa. Yo ka kréyé éfèktivman dé sòt d'endemnizasyon pou yo pé monté wotè konsa salè a yo. Pou yonn dé travayè, nou di yo konsa sé sis travayè pou ni a péyé. Ében, lajan a sis travayè pou on mwa travay, ou ni omwen le kar a sa zòt ka ba lé kad, lè ou vwè zòt ka envanté dé prim, envanté dé sijésyon spésyal. Donk nou di anplwayè-lasa, ou ka pran tout dispozisyon a'w. Antouléka, nou dakò pou nou diskité avè'w, nou dakò pou nou ouvè lé négosyasyon, nou dakò pou nou pé chèché tout kalité pis ki tini an vi de la réentégrasyon. Mé pou sa fèt, fò péyé mwa d'òktòb. Donk nou chouké asi sa, pou konyéla, i poko ban nou pon répons. Ében, nou doubout douvan établisman-la, é lé kanmarad an mouvman dépi yè maten, é nou pé ké lagé la. É sé pou sa nou ka di kanmarad, i enpòtan pou nou pé di nou an pon jan. Nou pa an dwa lagé an pon jan, kanmarad. É pa pri adan pon divètisman, pon distraksyon yo ka ban nou. Jòdla sé pou sa bato, dèmen sé ké Nwèl, kanmarad. Koumansé atann zòt, sapen ké koumansé débaké, lé imaj a foto, a vidéo, a kado koumansé dévlopé, kanmarad. Sé la distraksyon, byen évidaman. Nou ni on jan nou ka chouké nou kiltirèlman péyi an nou. Nou sav jistèman pasé on moman ansanm antrè nou. Nou sav bokanté antrè nou. Mé nou ké fè on jan nou kit an nou, èvè jistèman konba é travayè ki o konba. Alò, randévou-la ki ké ni a pran, an ké ba lésé lapawòl pou kanmarad Masiki ba'w ki randévou ki tini a pran pou simenn-lasa. É chak jou, kanmarad, jiska désanm, jiska tout tan ki fo, nou ké doubout pou nou sa goumé douvan sé mésyé. Nou ka di Charlie konsa, nou ka atann li. I an Frans, mé fè déviré isidan. Donk, sé moun-la ka fè kou sa bato, yo ki rantré an péyi a yo, a on moman doné. Mé fò Charlie rèvini isidan, pi ban nou kont a lajan-la ki ka dépansé adan kous-lasa. Mèsi anpil. Bravo.